Ҫул ҫӳрев йӗркине пӑхӑнманнисем нумаййипе час-часах аварисем пулаҫҫӗ, вӗсене пула ҫынсем сусӑрланаҫҫӗ е пурнӑҫран уйрӑлаҫҫӗ. Статистика кӑтартӑвӗ тӑрӑх, пӗлтӗр республикӑра водительсем ҫуран ҫӳрекенсене таптанӑ 735 тӗслӗх пулнӑ. Кӑҫал ҫулталӑк пуҫланнӑранпа 50 ҫын инкеке лекнӗ. Вокзал ҫывӑхӗнче час-часах ҫуран ҫӳрекенсем палӑртнӑ вырӑнсенче мар, ӑҫта килчӗ унта ҫул урлӑ каҫаҫҫӗ. Трактор тӑвакан проспектӗнче пӗр арҫын икӗ ывӑлне симӗс ҫутӑ ҫутӑлса ӗлкӗреймесӗрех ҫул урлӑ ертсе каҫма тытӑннӑ. Пӗр ывӑлӗ ашшӗне хӗрлӗ ҫутӑ чухне каҫма юрамасть тесе асӑрхаттарса та пӑхнӑ, анчах кӑлӑхах, ашшӗ итлемен. Водитель те йӗркене пӑсса хӗрлӗ ҫутӑ чухне чарӑнса тӑмасӑр малалла талпӑннӑ. Ҫавна пула икӗ ача пульницана лекнӗ. Сергей Кудрин хӑйӗн пурнӑҫӗнче кун пек инкек сахал мар курнӑ. Ҫул ҫине тухсассӑн пӑхкаласа утмалла. Каллӗ-маллӗ пӑхкалас пуль. Пуҫа ҫавӑрттарас пуль. Ахаль ҫеҫ тӑмалла мар, таҫта телефонпа калаҫса тӑмалла мар. Ҫул ҫинче все-таки хӑрушла япала, хӑрушла япала. Нумайӑшӗ киле таврӑнмаҫҫӗ. Ҫынсем харпӑр хӑйне тата ыттисене хисеплеме вӗренмесӗр инкексен шучӗ чакасса шанма хӗн теҫҫӗ инспекторсем. Руль умӗнче ларакан ҫуран ҫӳрекене палӑртнӑ вырӑнта ирттерсе ямарӗ пулсан йӗрке хуралҫисем кун пирки тӳрех дежурнӑйсене пӗлтерме ыйтаҫҫӗ. Пӗлтӗр пурнӑҫран уйрӑлнӑ 100 ҫынтан 90-шӗ машина айне каҫхине тӗттӗм чухне лекнӗ. Ҫавӑнпа та инкеке лекес мар тесен водительсен те, ҫуран ҫӳрекенсен те уйрӑмах каҫхине яланах тимлӗ пулмалла. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Олеся Русакова, Альберт Ильин, Виктор Степанов.